Durante tinan 2025, Autoridade Aduaneira kontribui reseita millaun 120 resin ba kofre Estadu. Autoridade Aduaneira Timor-Leste kontribui reseita millaun 120 resin ba kofre Estadu, hahú husi fulan Janeiru to'o iha fulan Dezembru tinan 2025 ne'e. Reseita sira-ne'e rekolla liuhusi selu taxa sasán importadu ne'ebé tama iha fronteira sira hanesan Batugade, Salele, Maliana, aeroportu no portu Tibar no multa sira. Kona-ba totál reseita hira mak autoridade ida-ne'e kolekta hahú husi períodu 1 de janeiro 2025 até 31 de dezembro de 2025. Ami neste momentu iha instalasoens ka office ba atu halo atendimentu ne'e iha hitu. Primeiru maka iha Batugade, Batugade, Postu Integradu Fronteira Batugade, ita kolekta hamutuk 2.543.941 dólar vírgula 43 centavos. Depois mós iha atividade sira kona-ba petróleu nian, ne'e mak ita bolu dehan Bayu-Undan Offshore ne'e. Ita hatene katak ne'e desmantela ona, maibé atividade sira ne'ebé mak sira halo iha ne'ebá, sira mós kontribui mai reseita, ne'e hamutuk 37.111 dólar. Depois iha aeroportu de Dili, ne'ebé loroloron ita uza ba halo atendimentu aviaun komersiál sira sai no tama ba ita-nia rai. Ne'e iha 1.479.796 dólar vírgula 98 centavos. Depois mak Portu Tibar, Portu Tibar ne'e 111 milhões, 116.201.445 dólar vírgula 71 centavos. I depois tuir fali mai postu de atendimentu ida ami loke iha Maliana, Tunubibi ne'ebá. Mozon Tunubibi nian, ne'e 11.512 dólar vírgula 18 centavos. I depois maka post office, post office ne'e, edifísiu de correios ne'e. Normalmente ema haruka sasán sira liuhusi post office ne'e mós ami halo kolesaun, atendimentu no kolesaun iha ne'ebá, nia totál hamutuk 12.642 dólar. I depois iha postu integradu fronteira Salele ninian, ikus liu, ne'e mak 563.858 mil vírgula 52 centavos. Entaun, sira-ne'e hotu tau hamutuk, ami kolekta hamutuk 120 milhões, 120 juta, 850.308 dólar vírgula 46 centavos. 120 milhões. Ami tinan ida-ne'e, iha tinan kotuk ne'e hetan alvu ka target ne'ebé governu liuhusi Ministériu Finansas, partikularmente makroekonómiku sira halo previzaun ba ami target ne'e hamutuk 119 milhões. Entaun ami-nia kolesaun 120.8 ne'e signifika ami ultrapasa tiha alvu ne'ebé maka sira fó ba ami iha tinan kotuk. Reseita ne'ebé Autoridade Aduaneira rekolla iha tipu tolu mak hanesan montante diretu, postu seletivu konsumu no postu de vendas. Simão Ximenes, GMN.